Амар мэндэ хүндэт манай харагшат. Долоон хоногт нэг дахи гардаг бүргэд дамжуулгамны эхэлхэн студисо хөтлөгчө Жамсал Хамажапов. Манай бүрэ дорнэмнэ барилдашат харагшада хөхөөр занда мурисонут болжыл байна. Красноярск хотода спартакиада школьников России онгыржы тэндэхэ манай хөвуд басхад 3 медаль асара. Эдэхэн бэгэхэд Арвутте хоргуулин, Тамирай хоргуулин, Валерий Иванов хорикшанин, Тумын Цариндаржиев, хүрил медаль авыжа Гурвутте хори эзылвы. Тихэд Арианна Закирова и Виктория Ситникова хойыр, Долотте Тамирай хоргуулин хоргшат, Бакшанин Евгений Евгеньевич Кузьмин, Людмила, Любовь Евгеньевна Усольцева. Тихэд хонин болгон көрхэд усхылдыр. Мане бухы бурят орындымны барилдайымны ихилхын Виктор Васильевич Баймеев тухэ ном усхылдыр хыблыгдыжы гарат. Хун зонтэ танялсы олгы буряды гурны худы ажыхын дэды хоргулин намын сан со болова. Тэнды согларын Барилданы мыргыжылтыт болын Виктор Васильевича Шавиннер олын хүн соғларжы Виктор Васильевич тұхай ехі ғойы хонин ұшырну дейі хүхін ажыл тұхайын олын хонирхылты тұхыну дейі хорылдыжы темы олзылғы болывы. Росиян спортинг мастер мұны Мане бурят улсаймны захирганды, ундыр тушалды ажыл хэжуваяхын, алдыр Сыдынжапович Гулгенов ержы. Виктор Васильевичты бурят улсаянга орды гавия узулыхынгыжы тымдыгэр шагнахым байна. Тихыды олын тоты шавинут барилданы мыргыжылтыт, олын хэн угынудыйы хылывы. За, мунодыремны хыда дамжуулгын айлшын мане студисо ерет байхын күнөтте танялса болхам не. Энім найхада хайхын серби гүрінді Нови Сад хотады үнгірхын первенство Европы среди юниоров Гурвутте хори хүрил медаль излэдергін Тамир Ишинимаев. Сайм байна? Сайм байна. Тамире Бакшынин мане бурят улсаймны залушулы Ахмат Бакша, бурят гурнемне Гавията Хорикша, Батыр Бутович Базаров. Сайм байна. Сайм байна. За, Батыр Бутович, Шавия Дахулат, Росин Соглолгдымыл командасы оржы, Нови Сад Хотошот, Барилда Досоған харжы Шавития Яват Ирвыт, хүрил медалярдны Бухы мане бургыт дамжуулгын харакшыда зүгө амаршылынып же? Байрла. Тегет ханин коржу гүйтта ямаршу байга гэшу? Зайны муну хада июлин дурвун хон далон болтар серби гүрінде Нови Сад хотта залу ушылы ю хоригыхын Европа үнгүргіду. Ина Тамир Ишинимаев далын дурвун жынды Росин командору оржы Россию представлял и эндем нехада далундурун килограммный жин талундурун жин ге хунды хунды весовой категории гэдэг тренсо хорин хоёр участник вот тренсо дурун куру гаржа куруэн шугот негэн шугдот хурил медаль бад мулай ярэдэ нэбдэ энде хада бэдэт нэ июнин ихинхэ хилэт Первый Кисловодск, Хамтын, Россия был тхылдашот, Европа да был тхылэй хилэгэмде. Юнда Кисловодского шок, Кисловодска дэтне менга дурунзу над уровнем моря. Тэнда хуса шатлэ гуилдоны был тхылхэд иха хэмбэна. Тэнда хэ потом июнян арвунзурганда хадаха дошо бугат, Москва хотта. Гурун ханак амрат и июлин арву юнхо уже Европа да был тхылэгэмде. Европада мұны шыны Ахмат Бақша, Росин Гурнай Володвені, Зелімхан Гусейн бұгат. Ихы опытна вайна, хуу дүшей хайшынгад болды ұлхыйо. И бұл бұхы хуу дүшей хайм болды ұлжа, хайм
Результат гарга. Азербайджаны Ахмат. Азербайджаны Ахмат Бакшар долон жыл күдылығын бәйна. Ихы опытны бәйна. И мұны дұруды қадын өвейген результатты Россия күрімді. Долон алты, хойыр мұңғы, негі бронза ба дейрі. Медаль өгі хуң боса, өгі ху медальді күрті дейрі ба. Новогорск, ху хулшын сборто, хайын подводка хына. Пірімді нагрузка тымсе барылда хулот, барылданы олар долон хонға олады қыдын. Екі, ну, аккурат намролына ху. Весі мұйын ұзулына, ічкі холын хайнар харына, ота хажуды ғору ямна. Бағаны юмын дархыда, вейнік барят, ху бұлтайын, ху массаж емін, ху контрол хэнгэд. Дектары күнді ехі тоже байры хүрік көніпте. Тамир, Европа дәрі барылды хады хүнді байғағу, әлі перенство Россияда барылды хады хүнді байғағу? Европа дәрі барылды хады хүнді шығу айға. Ехі хүн намай дымже, халты ехі ответственность ощущалась. Тихады енегірі халты хату шығу айға. На, говорит, настраиваться волхода, ехал тхундышек байга, ага. Но Россия до барил тхада, бахал харюсолга молна, борят бухой ардзана тулол же барил на волнаш, а тинды волхода бухой на ехе Россия, тет Россия барил даш тот хо харжет кремда, за хедин Дагестан со дошво, тиды якого до дошво, тиды борят до дошво гадла, ага. Хенинг я же барил тхавага же. Тихедин тире. Ихер ханага завдык бардык ховод ваше онташ тхавыш так. Ши хер онташ амарша дакши тындаш от вайхада. Тындаш от вайхада онта барык хуга. Тындытны международно у нас юнга тих хылхы бугада международно стартын олус хорындын тымсене барылдан уй вагабди. Хорин хойронда тира юн пандемия боло, потом санкция боло. Тегіт за границей хахарі ғырынды барылда ғуы бәпті. Мұны онды Сербия Новый Сад тошқыда уже әнімне тұрушын ғырынғы ғарад онда ғырынды тімсе тамир ұзо. Тегіде хари ғырынды қоғытты тұрушын чөм барылда ғыда алды ол көйбіна. Түріт-түріт талара қалты күндіршік ойға. И сейчас мұны түрі барьера уже ғарап дегіржі қылқы өніп. Саша да уже былым байха, енді юнгы ешіп уже қоу харабде, хунға ұшы атлел тему хунут, и самы главны тархи соғы, уже психологический барьер кеткілгіда, уже нету, не будет. Тамир, ше ору мұны тахим болха мұрысығын ұтты, ашқыда ямар настрою тәй барылды қапшы? Еху увереністі олхе, Зоректай, уже лидер шынге байлытқы. Тихеде, негері, ені Томы стартын от, ехі уверенісі өдік. Те, шыне тұрушын бақшы ғыр болуды қашны қорылды елді. Оры, ямар амығы олнаш, хыне хуон, хыдыпті ғыр соғы? Бі шарет амығы, Ишинимаев Батыры хуон, Тамдинова Алюна Батоевна, мама мне. Семья со ғұрын құғыдып те. Бі тон аханин, хойыр дұтай. Хойыр дұны тұсаш не, хор харвай қойғыр жанимасы олды күм ұғыйым, да? Хо, барылдашты дейм, да? Бағым не барылдашын, средним не харван дептік. Харитер әдін тейші доулад. Тамир қана, ағыды первый школда хоролда, хороля дурган, и тренировка амитхаш тихет ходи воен, хоролин бегда, и мама нинг идирвуре хоролин голор машинар, идирву алдувур тренировка дан ава асар дегаваш тегаве. Бакшнодчне, бакшнодчне Цимпило Жапкон Жаргалыч, Байсланов Болтмутич, ихагенко Должена, агда, на Оленковут Горжена, ше багавай хода хинде. Әділі олқығы жа, бұлтқылқы дегімші, хым бұл шыне, дұртай барылда ашыд, но дылхайын шыға өйі Росейінгі, әлі бұрят. Бұряту да әкел ех, хын бұряту цо? Бі бағы өйхада папытя отшы базарінчіна оғыт турнир хардуға ғадып бәғап жа. Тегет, ұзлы
хіне бәрілдан ғой өйхіда. Батоев бұлтхен ұзлы бәрілді ғой шынге өйдігін. А, Батоев болда бұхы қарқшыды зүгіғы амыршылынып де, олыс хорындың спорттың мастер болу. Болыт, ябығында яғыз ұжы, егеділі, международник болош, амыршылынып де, дегеділі, Саша, үні мұны өхіжі ебіған қариусылғыты сіргі албынды ябжайныш, түнде хэн ябышта, үні международник әшіне нүрі зіргі шамай бірі дейшін ұрғыжы байқын болтыға егір, өреніп дей. Болып Батоев. Арсын хай Будыжапов, Балдын хай Цыжипов, Гармаев Тамир хай, Денши Бултын Харат Харажы, Хзебдал Би, тоже едылы ғарадыл, Базаринчыны шужы. Евха ханым жақын байқыда. Тамир Гармаев баға емыл перінствуды ұшот, ені возрастар. Хайр тегор излоем бізі? Теге. Болыт арсылын ху, ұны возрастар Европада қошығым көуді өне. Болыт ұшот ғоруғы болығын, аруын қойранды. Аруын ғоруын онды арсылын Буды Жапов тауытчы болығын байна. И аруын дұруын онды Жене Жырбай ғоруытчы болығын байна. И Тамир Гармаев хайр тегор болығын байна, ұны возрастар Европада. Еші Амитхашын бақшынут, екі байры құрық көвеніп, молодцы, хайын ажылай қыжайына. Болты мұты жырап қалын жаргалыч. Енді пандемия бол жайқыда, құны өді құғы бұқы залай қалты өгідің жырап қалын жаргалыч. Өрінгі ғырты, хорио соғы, өру мадыр, юмор, тренер орнышы құғы ғанат, құғы дүш соғады, екі хайын болты қылғы деп өйені. Тінді Тамир жақын ба, құрын жыл саны, тінді тренировка өйені. Өпшін көткіл үйілді, емі фанат өділ байқытын түндігі құғуды, Тамершінге құғуды қарына қиымды. Мұны Амитхашын үші құғуды байна ба? Амитхашын мұны зорікті бару айығы дәлу, ябы жайна. Мұны құғыр өлі, қойыр хайын құғуды, олың құғудың дұрғыны. Мұны адны фамилиец байна? Лақым ұжафу бөлікті кет. Бұшы селонуд қалты яғад байнава, токтод байнава. Амитхашыл ғаржайна, соқты хангилай хады хубуд ғаржайна. Бұшы бақшынуд үшу хадуд ағыда хайнар ажыл хажайнава. Үз так ағыдыртна селонуд. Ағын ба барба ес адельна апқолаға. Ағыда залушылы барба хургулин хубуды барба хайм байна. Юнды бұғыды тінді үгі хойыр плюс. Ағын округ сон хойыр интернат бөйіні. Это, наверное, спасибо Батыр Батовичу Даржанимаеву, Бөлікті Августыч Дамдинову. Сағай байқыда, хән сағай байқыда қығыл, емір сағай байқыда. Интернат қығым бөйіні. Батыр Батмайычу, Вазарову, спасибо. И благодаря на интернатты, құғыттында соғыларат, бұлтықылы қыжы, ағын ғырғуылың барылдан яғылдамда хәйім бөйіні. Мені кәт абад өзгеді обші. Зубылда. Мәне ұлан ұлды құттымдай, бұрай әтедімдай мұ интернат баға ғи қырікті, ну, уже в этом много хорылдығы бде. Тренд ұқады ол, ехіл хорылдығы бде тегет. Мұны Грозны дәрі инвестиционный форум бол жайны, Север-Кавказский тегет. Тінді баға Бойсар Сайтеев, модератор, тінді баға Асодыл Тавины, Чеченск республикады баға. Училище Олимпийского резерва ұғығы жы, тегіт, тремі үмбі болқы қырықты әгі жы, содыл тавят бәйін, тінді шыдықды әдан, бүді бағыл. Теші... На примере их тоже. Да, министр спорта России Дегтяревті бағыл. Бүші кеуім бүшқы олыс қабар қатемі ажыл бәйін. Тұрында әйін. За, тегіт, сашынте тұсы бұд ямырғайшыва. Мұны қыда сейчас сентябрин үкінді залушылар үнділ возрастыр дүлхен тұмсен болға. Дәренді бұлтықылы сейчас үкілхіпде. Росин қамтын ғүріне планар ғыды. Июлін ғулшор баға Кисловодск қодды бұлтықылғы қы. Ошқыпде тендіғе ерет, неделі амырылтықыт.
августын 20-го, сентябрын 5-ын болтор уже баха мире урте хамтын болтор болха. Энэ мне хада Новогорск буш Парамонов хатта болха. Багал тэнде болтор хашхатте. Тэ тэнде Россиян соглолгдамал команды бүрэд хэгдэхэ. Перенство мир тварилдэх. Тима. Тамир ши мөнө манай бурят залуу барилдааш тууца тон шанга одом мушин болоод ямныш манай найдал болоод ямныш тэгэт манай залуу харагшатта барилдааш туутта хорж үгэштэ Россиян сборнсо ябхада ямар байнава хинтэ нөхдүүд болоопта яажагат оцого харилснава барилдааш туут Росин сборн соев хода их гоевена. Это самая сильнейшая сборная в мире хилхеру, да. И на сборн соев хода узле гоевена, тиг сбор тоев хода би хоер яхат худу тевегай. Нылконцо. Лев Павлов, тавендало килограмм первый номер. И Андрей Медловецкий, жарный первый номер. Тебе, Саша, сербия, что ты говорил, когда иди ходу, то не хер, что мы дым же его, или бухил команда, хо, я же его, дым же живой его. Я маршу обстановка войны. Бухил команда, дым же живого, ман, бардже, когда трибуны их его харжи, дым же живого. Ходят еще самые дымжихе ашава, мане индихе. А мне тренер нут, Жапон Жаргалыч, Болтымутыч, Аяр, Ага, че, их гоевега тренер нут да ирхеда. Еще сборн тухай нега, ганин юхо архар вейнава. Тренировка нег, нагрузка нег хир вейнава. Инде хже гэнте адлиго или халт, онда вейнава. Арсин сборный я потом этот не ху на вечер куд больше арсин сборный когда бухой арсид уже тройку ранку вот хуярно этот уже бухой прием уже технику ему ху мутхи ход тихо на хамтин был тихо когда прием их тима зарвуш наоборот их это турган хурданар интенсивно такая темповая тренировка хана юно шортер хунутный прием ему говорите ярлугор хузот а тенди говорит уже андо регионе хувдор тире говорит ойвена якут хувд дагестан хувдор бидя бане бариаду тамир тич бухи илдибу ятен ятнар и тире говорит тенди каждый школотный орин хунуга изюмин кате и тенди буи бити худлижа тига тихи дел расимне гурнемне команды кашанговена шанховена Мене бурят ходят, мені Митхер Зорікто Бороєв, Меліктил Хамажапов, Тимур Ірднєєв, Константин Тапшунов байгангу. Ходят байгангу? А, Сергій Якимов. Сергій Якимов. І ходять, що Віктор Гетховен. І що перво Кисловодська, що до мене Ігор Упхоєв і Олександр Балтоєв, як бамандар, аж лсоган. О, Ігор. Игат алара игат сборн саяв жайхада гоев айдык. Би оренго уйин баха бултхылнылты ябхада бэдя олан кууд ябдыгам дити гэдла. Алара ябхада ханин хухиу тэш ие. Нэгэн хайыр ерхэн куну дэй хархада ойдажайны хадага жыл хархар байдык. Тигэ хада манай хувуд тамирэйе ойдха куэнтула бултаху хэнар бултхылэй хэдла баха сборнар орха хэрэгтэвшгэдэ. Усқылдыр намды бүшік ере августың арвын ғорвынға арвын әмін болтыр хорин табуңыны маны улан ұддымны первенство России U-23 болха улан ұддымны тренде хэнар бұлды едлі мандут иха хэн кубуд бәйні хорин ғорвы наға залу Балтуй вуд байна, Байндуй вуд байна, Таммир байна, Тумым Бадеев байна. Чажуд байна. Томнут хувудуд не олым байна. Так что хувуд былды илда хэнар. Тэрмэнэ хада дитти хойр мэнгэ хойр, хойр мэнгэ долоны хувуд деша орху болна. Таммир хулшэн уйды ямар намудэйе
он шагом же. Там ершит тоже бахш на рейгу, тем же. Отец же на он шагом бе, Абдулманап Нурмагомедовой. Ага. Тринцо, там ханер халтай юн байгаа утра, на он шагадышни. Юн тоже халык дынава. Основные мысли, когда Абдулманап гэнул, да, дисциплина важнее таланта. Ага. Кхангихы худылнава, дисциплина баря двенава, тэрых унла шуды колха. Угу. Шо ямар на мотан шапс? Разум чемпионовы нам шаем бе, Американ, нам, ну, халта, менталитетин нам манта андо, но мысльтры, элкор. Элкор. Вот игадла, нам юмон шажа, мотивационно, ары. Ох денго, буря денга, аваргноде, туху юмын мытхы. Бухой барилда денга, туху мытхы. Тема болот ябхада, сборны сого, хундыте ябхавайна. Биота те же хандыги, юнды выходы. Тереру ябхадышни, дагестанцу ча хорха. Манты исламдым на им байдык, танд ямар бурханды шуттыгып та юм бы. Ну, бэди буддист, ну, да бде. Саша трен тухага юнг же хорша тхавайна бта. Ямар отхатаева гжага. Трени ин баха мытха хрикте, тихин тула нам уншха хрикте. А Батыр Отович, ну, олын кубутны уже Европа мирге медаль юмнуды, а уже на Россиян мурысон юмнуды. Ямур не осы байны гайшу, муно Россиян сбор юмнуды ябхады, не осы юмы бедрет олак то? Ну, ну муно Россиян хамтын бұлтқылды. Одан харалу ява дирубде, теке дитіндімне бухуи чемпион гуше, аврогоношен, хобакшношен, хохажудын ямна. Треба кшнутен яхе духособде, яхе бухи не усім наше хо бойби гере хо горна, у душових на хо соглорат все хована, хо хорлтна, гоняна хорлтна, плана хорлтна, мане регіон дімбена, мане регіон дімбена гет. І яхе хархада тіме не усе уї венуда, хо ут хлхвена ажвал хакте тенировко, тенировко хенглхун гарна. Мона гет результат хеже хенку ут бена. Мұны турың ұшқыды мұшыскай команда соқта бұтқыл қайбде. Егі результатты құты тімсе өніші құс шуғы жиығын құғыды жа қарқыды иқа жылшы құғыды өні. И секретов нету, надо тренировку бұйы ғамның көгір. Мұны Тамир қылуы дисциплине барят. Тегі дияғын құғыды өрі құғы результатты өрі шуғыны. Надо просто потерпеть, бақшая шаңнат, ажлақығын көнірлі құғымыды шуғыны. Темылда, юнши ел, онда волны көлді. Мәне бұрят олыстымны, бұрят орындымны, жарын хайыр жыл барилдан яболықты жуайна, тегеділа. Хинген ішіледіла. Бағыл, ажылшыл хұнут қоғара, дегур, медаль емну деясара, бұрят орына сорхуыла. Хыдыши білікте, таланты хұвуд, Ажыл хайлгу аға, тегеділ, явудгад барылдаға хайынна хайымды. Хыддың олын теймі жүшейін өтбайыны, тегеділ, Тамир, Саша, тегеділ, ажыла, бағы болғын көгірл, бірі екі болғы жы, егед, залу хүргі дақуылат, тегеділ, амжылтын одайы, қарғыштағы жыл, хусынып, тегед, Батыр Отович таны, бақшың ажылды, бағыл, Иха мжылты, танды иха харюсылғыты бұхы бұрят орнайынғы салушуылы бақшывайын деген. Амжылты хұсынып, деген, ины студиясы олзадылы медаль, амжылты емел хорылды жыл байылда күжі қылқывайынып, танды ерхіндітіне иха байыр хұрғынып, деген, мұны дыремне дамжолғы, дұрқы теше болуы, дахен олзытыра байырты, ондыты ваны. Харакшат, хунды тайлшат.